Uudhigu ndishi owu li poondondo omatumbulo gomOmbiibeli ngono tage ku kumike uuna wi iyadha wu li muudhigu. Monomola yotango, oto vulu ngaa okutumbula kutya uuna ndi li muudhigu otandi ligamene omeho gandje kuKalunga Omushiti gwandje, oshoka oko taku zile ndje ekwatho. Monomola ontiyali, oto vulu okupopya ngaashi membo lyOmapisalomi, Episalomi 73, ovelise 26 sho tayi ti, Olutu nomwenyo gwandje nando nayi name, Kalunga oye oonkondo dhandje. Olutu otalu nama nee kuudhigu, omauwehame, omathiminiko, omalundilo, ondjala nomikithi dhomalega. Oto tumbula nee ngaashi Episalomi 46 ovelise yotango sho tayi ti, Kalunga oye epopilongulu noonkondo dhetu. Okwi ilongekidha aluhe okukwatha momathimbo guudhigu, onkee ano itatu tila sha. Evi nando nali kakamithwe, noondundu nando nadhi gwile muule wefuta. Thimbo limwe owa pumbwa owala okupopya ohapu yomOmbiimbeli e tayi ku kumike owala. Tse otatu ya kAakorinto yotango, ontopolwa ontilongo nontihamano, okavelise okatilongo nokatitatu sho taa ti, Kotokeni, ne mu kale mwa kola meitaalo. Kaleni aanankondo, mwaa na uumbanda. Ngele owu na eitaalo, owi itaala ayihe. Ngaashi naanaa ehempululo lyaaitaali tali itaala kutya ongame ondi itaala Kalunga He. Omunamapangelo agehe, Omushiti gwegulu nogwevi, nogwiinima ayihe mbyoka yi wetike naambyoka kaayi wetike. Iinima mbyono yi wetike oombi wu wete nomeho goye, po opu na nee ombepo ndjono ku wete nomeho goye, tayi vulu nee oku ku etela uuwehame, tayi vulu nee oku ku etela omathiminiko, tayi vulu nee oku ku etela omashongo gontumba ga yoolokathana nosho tuu. Onkene nee ngele to iyadha nee to ende muupyakadhi, Aakorinto yotango ontopolwa ontilongo nontihamano okavelise okatilongo nokatitatu otaka vulu oku ku popila shi taka ti, Kotokeni, ne mu kale mwa kola meitaalo. Kaleni aanankondo, mwaa na uumbanda. Uuna omaupyakadhi tage ya, eitaalo lyoye nali kale lya kola. Embo lyaDeuteronomium Ontopolwa 31 okavelise okatihamano sho taku tiwa, Ikolelela e to kala wu na omukumo. Ino ya tila, Kalunga koye Omuwa oye mwene ta kala pamwe nangoye, ite ku thigi po no ite ku etha. Uuna ngaa wi iyadha wu li muudhigu, Omuwambo ota tumbula kutya, Anuwa Kalunga ite ku etha nganyoko. Sha hala kutya uudhigu woye Tate Kalunga oku wu wete ala. Oohapu sho ya tu uvithilwa otaku tiwa ngaa, oshikungulu ngele tashi ku adha, ohe ku tetekele tango. Sha hala kutya sho oshikungulu tashi ke ku adha, ye okwa tetekela nale kesindano lyoye. Oku shi shi kutya oto sindana. Sho osho nee hwi iyadha pu na omatumbulo gamwe taga tumbulwa kutya oto ende mefuta lyomulilo, ashike omalaka gomulilo itage ku fike po. Nonando uuwehame womulilo owu uvite, omalaka gomulilo itage ku lungunitha po. Shono sha hala kutya sho wu li kombanda yevi oto vulu okukwatwa komaupyakadhi ga yoolokathana, pamwe uuwehame nando okuli. Uuwehame owu uvite kolutu, ashike itawu ku faalele. Tse otatu ya kuJesaja ontopolwa 41 okavelise okatimulongo, sho taku tiwa, Ino tila, ongame ndi li pungoye. Ongame Kalunga koye, ino limbililwa. Otandi ku kankameke e tandi ku kwatha, otandi ku gamene notandi ku hupitha. Tate Kalunga nee ta ningi omauvaneko nga. Tse otatu ya nee membo lyaJohannes ontopolwa ontilongo nontihamano kavelise 33 shi taka ti, Shika onde shi mu lombwele, opo mu kale mu na ombili tayi zi muukumwe weni nangame. Uuyuni otawu ke mu hepeka, ihe inamu tila, ngame onda sinda uuyuni. Aantu yamwe oye na omaudhigu, ndele oge etwa tashi vulika omuntu ta lundilwa kaakuuyuni ndele nombili ye e tayi kana po. Uuyuni otawu ke ya hepeka shaashi aantu yamwe otaya ende momathingo goontiko dha tulwa komazimo gawo. Omuntu gwaKalunga ke na shi a yona, ihe omolwontiko ndjoka ya landula ezimo ota mono iihuna. Otamu uvanekelwa nee kOmuwa kutya inamu tila, oshoka ye okwa sinda uuyuni. Aafilippi ontopolwa ontine okavelise okatimulongo nokatitatu otaya ti, Ngame otandi vulu shaa shoka, oshoka Kristus ota koleke ndje. Tse otatu ya nee naJesaja ontopolwa 40 okavelise okatimilongo mbali nokatimugoyi sigo okatimilongo ndatu nalimwe shi taka ti, Oye ta tsu omukumo oonakuvulwa naamboka yaa na oonkondo. Oonkondo dhawo ote dhi indjipaleke odhindji. Aagundjuka ohaa vulwa nohaa adhika kuutongwe. Aalumentu aagundjuka otaa punduka e taa ihata po, ihe mboka taa inekele Omuwa ohaa mono oonkondo oompe. Oya fa oontsa tadhi yelutha omawawa pombanda, ohaa matuka yo ihaa vulwa, otaya ende noitaa loloka. Sha hala kutya, uupyakadhi otawu vulu okuya, ndele nomwenyo goye tagu vulwa, ndele nomadhiladhilo e taga vulwa, ndele nombepo nayo e tayi vulwa. Omuwa ota ti nee, Ino tila, ngoye ino limbililwa. Ongame onde ku kulile nonde ku ithana edhina lye, ongoye ogwandje. Oshoka. Oondundu nando odhi dhikuke po, niikulundundu nando yi kakame, esilohenda lyandje nuukuume wetu nangoye itawu kana po. Onakukusila ohenda Omuwa osho nee ta tumbula nga. Oohapu ndhino nadhi tu kumikeni, otadhi kumike unene ngono e na eitaalo lya fa tali gu pevi, oshoka uudhigu ihawu kala wu thike pamwe, wo ishewe uudhigu owu na omaludhi. Opu na owala ngono e na uudhigu weitaalo, e na eitaalo tali shongwa tali gu pevi, po opu na nee ngono e na uudhigu pamwe owopambepo, wopamadhiladhilo, wopankalathano, wopaiyemo nosho tuu. Mbono taya inekele Omuwa ote ya pe oonkondo oompe.